Owen i wneud y cynnig. Diolch yn fawr, Dirprwy Lywydd. A mae rhaid i fi ddatgan diddordeb o'r cychwyn fel tad i ddwy ferch, 5 a 2 mlynyddoedd. Mae'r parc chwarae yn lle pwysig iawn i ni. Mae modd treulio oriau am ddim yn y parc, a mae'r siom yn amlwg ar ei wynebau a siŵr o fod ar wynebau yn rhaid a fi pan mae'r parc ar gau oherwydd fandaliaeth neu offer wedi symud am fisoedd os nad blynyddoedd oherwydd gwaith cynnal a chadw. Mae parciau yn bwysig i'n cymunedau. Dwi'n meddwl ddo glywon ni oddi wrth Carolyn Thomas mae ymddiffyn ei parc chwarae lleol hi oedd un o'r resymau bod wedi dechrau ei siwrnau gwleidyddol. Mae'r lle hwn yn ffodus o'i synwyr cyffredin ni a'i brwydro hi dros cymunedau yn rhannol oherwydd y parc chwarae. Felly ni'n ddiolchgar ac yn cydnabod ein parciau chwarae. Ac ar drothwy Nadolig, dwi'n credu bod yn hynod bwysig bod ni'n blaenioraethu amser i feddwl am blant a phobl ifanc ein gwlad ni. Mae'r pandemig, mae'r argyfwng costau byw a mae mwy na degawd o doriadau wedi bod yn ergyd caled i'n plant a pobl ifanc neu ar gwasanaethau maen nhw yn ei ddefnyddio. Mae'n dorcalonus yn dweud bod ni'n clywed bron o bod yn wythnosol yn y fan hyn gymaint o blant sy'n byw mewn tlodi yng Nghymru. 31% o blant yn byw mewn tlodi. Mae hwnna mae'n ferniadaeth anhygol o'r lle hwn ac o San Steffan bod ni wedi methu mynd i'r afel a tlodi plant. A mae'r cysylltiad rhwng tlodi a chwarae yn cael ei gydnabod yn y strategaeth tlodi plant Cymru o'r trydydd amcan yn dweud bod pobl am fyw mewn ardaloedd sydd gyda cyfrysterau chwarae ac yn ar 9fed amcan bod nhw'n mynd i cynnig mwy o gyfleoedd chwarae i blant a phobl ifanc. Ond ydy'r strategaeth yma, fel nifer o strategaethau eraill yn ei clywed yn y lle hwn, ydy'r strategaethau yma yn cyflawni unrhyw beth. Tra dylai'r Senedd hon croesawu'r ffaith, a mae'n digon posib bydd y gweinidog yn sôn am hyn, mae Cymru oedd y wlad gyntaf yn y byd i ddeddfu dros hawl plant i chwarae, ac mae Caerdydd yw'r ddinas gyntaf yn y Deyrnas Unedig i gael ei archredu gyda UNICEF i fod yn ddinas sy'n dda i blant. Wrth gwrs mae modd llawenhau am y pethau hyn, ond dwi'n credu bod rhaid ni edrych hyd yn oed tu ôl i'r penawdau gwych yma. Gwrandewch ar gasgliadau y droddiad yr hyn mae plant yn ei ddweud am chwarae yng Nghymru yn 2025. Dyma rai o'r casgliadau. Mae mynediad i leoliadau awyr y goled yn cael ei wrthbwyso gan faterion cynnal a chadw, hygyrchedd a chynhwysiant, yn ywedig i blant anabal. 37% o blant anabal yng Nghymru byth neu bron byth yn chwarae tu fas. A mae hwnna'n ffigwr cywilyddus. Ac mae'r bodlonrwydd cyffredinol gyda chyfleoedd i chwarae wedi dysgu o 84% yn 2019 lawr i 71%. Felly mae'r penawdau yn wych, ond edrychwn tu ôl i'r penawdau hynny hefyd. Dyna oedd crynodeb barn 8,000 o blant a phobl Cymru am y gyfleoedd i chwarae yng Nghymru yn 2025. Fel nododd Chwarae Cymru, mae'r tueddiad hwn ar ei lawr yn rhybyddio bod angen sylw ar frys gan linwyr polisi, awdurdodau lleol a chymodogaethau. Gwrandewch ar eiriau rhai o blant ein cenedl. 15 mlynedd, 15 mlynedd ers i'r Senedd deddfu i gyflwyno hawl i chwarae. Mae'n dorcalonus felly clywed hyn o blant Cymru. Bachgen 10 mlynedd o flaenau gwent yn dweud does dim parciau, does gan parciau ddim offer sy'n addas i blant anabal fel fi, allai ddim chwarae yn y parc. Merch ym Mhen y Bont yr Ogwr, mae peth yr offer yn ein parc ni wedi malu. A phlentyn 13 mlynedd oed o Gyrffili. Oherwydd ymddygiad gwrthgymdeithasol, mae'n hoffer yn cael ei dorri, ei losgi, a'i fandaleiddio
ac wedyn ddim yn cael ei adnewyddu. Mae hwn yn fater sy'n taro cymunedau a pharciau drost ein gwlad I gyd. Sgwrs. Diolch yn fawr. I'm concerned the motion talks almost exclusively about play areas and play equipment. We know most children want to play outdoors. They want to play in their streets, they want to play on pavements. So the provision of play areas, not just cordoned off areas with play equipment, is critical. So things like quality paths for walking and cycling, lower speed so people can play in the streets, are a key part of this agenda, but your motion seems to ignore that. That's a very good point, Lee Waters, and of course you could have given an amendment to my motion, I imagine, and of course maybe next term now you could make a similar motion on that point. No, I agree with what you're saying, but of course the motion was just concentrating on parks from my own experience, but I accept the point you make. It's a point well made. Beth allan ni wneud? Beth allan ni wneud yw'r cwestiwn? Wel, dwi'n credu bod angen ar frys I ni gryfhau y ddyletswydd yn adran 11 o fesur plant a theuluoedd Cymru 2010. Fe bod awdurdodau lleol yn gorfod sicrhau cyfleoedd digonol mewn parc I blant ym mhob cymuned. Ar hyn o bryd, mae yna get out of clause yn y ddeddfwriaeth, sef hyn. I'r graddau mae'n resymol ymarferol, ac os bod yr awdurdodau lleol yn gweud, wel, dwi ddim yn resymol ymarferol, yna mae'r get out clause I ddarparu y parc chwarae I blant ym mhob cymuned. Rydym gyda enghreifftiau awdurdodau lleol fel Sir Conwy yn darfod llythyrau I gynghorau tref a chymunedol yn dweud bod nhw'n disgwyl iddyn nhw dod o hyd i'r arian eu hunain I gynnal a chadw meysydd chwarae yn 2026-27. Yn wir, mae'r fath leoliadau'n dioddau oherwydd toriadau awdurdodau lleol. Grandewch eto ar chwarae Cymru. Mae toriadau cyllideb I awdurdodau lleol wedi arwain yn amlwg a dirrywiad mewn cynnal a chadw, gan adael llawer o leoliadau presennol mewn cyflwr gwael a chyda chyffarbar ar goll. Gellir rhoi stop I hyn, trwy'r Senedd yn ei wneud yn ofynnol I ddeddfwriaeth I ddarparu i'ch cynnal a chadw parciau chwarae ym mhob cymuned. Dwi'n gwerthfawrogi bod angen meddwl yn ofalus am sut ni'n diffinio cymuned, a dwi'n derbyn y pwynt mae Lee Waters yn ei. Mae rhaid ni feddwl yn ofalus bydd ni'n neud yn diffinio am ble I chwarae beth yn ei gynnig, ond mae'r egwyddor yn sefyll. Yn barod o Gaerdydd I Gaergybi, mae grwpiau cymunedol wedi goffod camu I mewn i'r adwy I godi arian, a dyle fe ddim fod yn ddibynnol ar gymunedau lleol. Of course I will. Just on the point that every community should have a play provision. So when I was on the planning committee, if so many houses were built, even, I can't remember how many, but wasn't many, they should provide a green space for play. And at the time, it was with a commuted sum of money, £20,000 for 10 years, play to cover maintenance. But as things developed, developers used to push back on that. But do you believe that that is something that we should reintroduce and try and legislate for so that it should happen? Certainly, that's a very good point, and I think we will all know, especially those representing more urban, who can give you examples of development, large development, where that has not happened, where the money which even was given to a green space or a play area has not been used for that effect. Felly, diolch yn fawr, Carolyn. Mhywys, mae cyfeillion parc chwarae Trefaldwyn ers dechrau 2020 wedi bod yn gweithio'n agos gyda'r cyngor tref I ddod ag offer parc chwarae newydd i'r cymuned. Mae'n yn prynu offer pan maen nhw'n llwyddiannus dar grantiau. Ym Mhontyberau, mae'r cyngor gymuned wedi trawsnewid y parc yn yr un ffordd trwy ceisio am grantiau. Ond dyle fe ddim fod yn ddibynnol ar hynny. Mae'n drist bod gallu plant I chwarae yn rhai yn cymuned yn ddibynnol ar wirfoddolwyr. Wirfoddolwyr sydd gyda'r amser, yr egni a'r wybodaeth I wneud ceisiadau am grantiau. Rwy'n cydnabod bod peth cyfnogaeth ar gael trwy'r pecyn cymorth cymunedol, ond bydd y grwpiau yma wastad yn gwynebu yr un her o flwyddyn I flwyddyn, sef cyllid. Bydd yr un broblem parhau yn 2026-27 ac ym mhob blwyddyn gyllideb yn dilyn hynny. Ar adeg pan fod Cymdeithas Llywodraeth Leol Cymru wedi adrodd am ddiffyg £137 miliwn ar gyfer cyllideb sgolion yn unig,
mae'n amlwg y bydd y 113 miliwn ychwanegol ar gyfer holl wasanaethau awdurdodau lleol ddim yn mynd yn agos i ddelio gyda'r mater yma. Ar y degfed y fai, cyhoeddodd Llywodraeth Cymru ei bod yn addo a dwi'n dyfynnu byddwn yn parhau i weithio gyda awdurdodau lleol a pherthneriaid i gyfnogi'n uchelgeisiau i wella cyfleoedd i chwarae, i hyrwyddo manteision chwarae lles plant. Ochr yn ochr y hynny, oedd y ddewyd o fusoddiad o 5 miliwn o bunnau. Mae 5 miliwn o bunnau yna'n cyfateb i tua 225,000 ar gyfer bob awdurdod lleol. Ac i ddinas fel Caerdydd fan hyn, sydd gyda dros 100 o feisydd chwarae yn eu porffolio, mond cynnydd ariannol o tua 2,250 punt y parc. Nawr, mae ail wynebu parc yn gallu costio 5,000 o bunnau. Mae un bird net swing, yn ôl y sôn, so ni'n gwybod y gair Gymraeg yn bird net swing, yn costio tua 5,500 o bunnau, ac a lle chwarae newydd ar gyfer cymuned fach costio rhwng 10,000 a 20,000 o bunnau. A fydd gweinidog cynnig fwy hael na 5,000 o bunnau yn 2026-27. Yn ogystal â Llywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol, mae dyletswydd ar ymni oll i sicrhau diogelwch ein parciau, i weithio i greu amgylchedd mwyaf diogel ffosibl. Dyma rai enghreifftiau yn 2025 o fandaliaeth ein parciau lleol. Yn y dre newydd, siglen yn cael ei ddirfodi ac achosi gwariant o 5,000 o bunnau. Cafodd offer ei losgi ym Mharc Melyn Mynach yng Ngorseinon, gadael cymuned yn poeni am diogelwch eu plant a bil 6,000 o bunnau. Yn anacoi Dion, rhwygodd fandaliaeth tarmarc y parc a hyd yn oed difrodi llythren ar gyfer babanod. Mae'n rhaid i ni geisio cael ymdeimlad o berchnogaeth a llais i blant a phobl ifanc yn nyfodol ei meysydd chwarae. A pan ti'n cyfeirio at nhw, dwi'n meddwl am bob plentyn yn ein cynnig. Dwi'n meddwl am y plant anabal. Ni ddylai fod unrhyw wahaniaethu, felly dwi'n credu bydd pawb yn y serydd hon, ond awyddus i weld siwt mae'r gweinidog yn ymateb i'r dystiolaeth glir bod plant anabal yn wynebu problemau llawer mwy gyda chynnal a chadw parciau, gyda hygyrchedd a gyda cynwysiant. Mae gwella mynediad i chwarae yng Nghymru yn rhodd wych, yn anreg wych i'r Senedd yma i blant a phobl Cymru yn Nadolig 2025. Dyma be mae plant a'n ieuenctid ni eisiau. Dyma ble mae teuluoedd ifanc ni eisiau. A bydd creu sicrwydd, creu llefydd i blant i chwarae yn fordd i delio gyda cynifer o broblemau sy'n llethu y Senedd yma o wythnos i wythnos. Diolch yn fawr.